Del otro lado también, mire, ya agarró. Oh, ¡Sí! yeah. ¡Ay, no! Seca. Hay que lanzar ahora. ¡Ay, se ve bien feo! Vívelo, Alexia, vívelo. ¡Qué calentito se siente ahora! Oh, no ha agarrado la ropa. Tiene. Buen pico tiene ya eso. ¡Grandes! ¡Gorda! Mande. ¡Voy a la carne! Pues si había en todo caso. Qué intenso. Agua. Fue récord. Usted dice si está más grande que la otra. Que la de Víctor. Vamos a quedar todos Sí, mi mani sale. a la bestia. ¿El tuyo sí grabó bien? ¿Sí? Vi el cochinero Que mío. estoy alumbrado. Ay, güey. Ahorita me lo pasas, ¿sale? Hasta acá llega bien más. ¿Sí? Pues HD, ¿qué querías? Ay, no manches. 720p. Ahorita me lo pasas, ¿sale? ¿Qué tal la calidad? Ya te agarraron aquí Bien al lado. padre. Ey. Clarito, ¿no? Se ve fuego. ¡Ay, el Ah, pants! ¿El cuál? ¡El pants! ¿Cuál pants? ¡El mío! Está lloviendo lumbre. Ah, que se te va a quemar. Sí. Superamos la expectativa. ¡Ay, qué chilo! Esto no sé. Ay, güey, ay, güey. Agua que está lloviendo lumbre. Tenis. En serio que está lloviendo lumbre. Ay, güey, me voy a parar esto.